Hello guys, welcome back again. To aji bi buni loi kena aishe, mota to olop din karne kati kena thakyo. Thik ase, to start kuro, start kura age te pray kuro de. Amen. Start kuro, bhuk bi lagise. First bite. Moi la first bite tu etu para kuro. First bite. Jam hoise naki? Masti ase. Moi tu khas de. Khai lo. Etu gravy ase de. Bas, bas. Bishi bhuk lagise. Dal lo de. Dal lo. Sabji toh masti ase. Buni para banaisile. Excuse me. Blood kom ase naki olop? Olop pani wa de. Olop pani dise aro. Bhat khabole napare. Mota nathakile abi bhat khabole tu napare de mota. Boga aro murcha tu duita khai ase. Khotom hoise na? Ekta tu khotom hoi kena ekta khai ase. Moi etu bi khotom howa nai aro. Aro murcha la dikhi ase de tai. Jal tu ase, aro bishi jal nai. Moi la tu bishi jal ase. Bichar karne rakhi dibo. Moi toh muk para bisna toh musuwa mon nai. Bas na bacha. Khushi te sob khai le. Pani thake na. Moi toh bishi jal lagi ase. Apni toh dal khaise toh na. Etu karne. Jal toh moi bi lagi ase. Pani bi girai ase shukla. Etu murcha toh, green la murcha toh, kha logot logot toh jal nai. Ending te toh bishi jal lagi ase toh. Moi toh last bite kuribole ase de, joldi kuriba. Aru etu last te khabo aro. Okay. Last bite. Moi toh last bite. Last bite. Iman khabole para nai de. Okay guys, to video tu yate para end kurilo. To morom para kun kun channel te notun mola video sai thakibo, please support kuribi, aro subscribe kuribi, napahoribi. Thik ase, to bye bye. See you next video.